plaine. La plaine est morne et ses chaumes et granges, et ses fermes dont les pignons sont vermoulus. La plaine est morne, hélas, et ne se défend plus. La plaine est morne et morte, et la ville la mange. Formidables et criminels, les bras des machines hyperboliques, fauchant les blés évangéliques, ont effrayé le vieux semeur mélancolique, dont le geste semblait d'accord avec le ciel. L'or de fumée et ses haillons de suie ont traversé le vent et l'ont sali. Un soleil pauvre et avili s'est commusé en de la pluie. Et maintenant, où s'étageaient les maisons claires, et les vergers et les arbres allumés d'or, on aperçoit à l'infini, du sud au nord, la noire immensité des usines rectangulaires. Telle une bête énorme et taciturne qui bourdonne derrière un mur, le ronflement s'entend, rythmique et dur, des chaudières et des meules nocturnes. Le sol vibre comme s'il fermentait, le travail bout comme un forfait, les gauchards et une fange velue vers la rivière qu'il pollue. Un supplice d'arbres écorchés vifs se tord, bras convulsifs, en façade, sur le bois proche. L'ortie puise au cœur sablon et hoche, et les fumiers, toujours plus haut, de résidus, ciment huileux, plâtre pourri, moellons fendus. Au long de vieux fossés et de berges obscures, lèvent, le soir, leurs monuments de pourriture. Sous des hangars tenants et lourds, les nuits, les jours, sans air et sans sommeil, des gens peinent loin du soleil. Morceaux de vie en l'énorme engrenage, morceaux de chair fixés, ingénieusement, pièce par pièce, étage par étage. De l'un à l'autre bout du vaste tournoiement, leurs yeux, ils sont les yeux de la machine, leur dos se ploie sous elle et leur échine, leurs doigts volontaires, qui se compliquent de 1000 doigts précis et métalliques, s'usent si fort en leur effort sur la matière carnassière qu'ils y laissent, à tout moment, des empreintes de rage et des gouttes de sang. Dites, l'ancien labeur pacifique, dans la houe, des seigles mûrs et des avoines rousses, avec les bras au clair, le front debout, dans l'or des blés qui se retroussent, vers l'horizon torride où le silence bout. Dites, le repos tiède et les midis élus, tressant de l'ombre pour les siestes, sous les branches dont les vents prestent, rythment avec lenteur les grands gestes feuillus. Dites, la plaine entière ainsi qu'un jardin gras, toute folle d'oiseaux éparpillés dans la lumière, qui la chantent avec leur voix plénière, si près du ciel qu'on ne les entend pas. Mais aujourd'hui, la plaine, elle est finie. La plaine est morne et ne se défend plus. Le flux des ruines et leur reflux l'ont submergée avec monotonie. On ne rencontre au loin qu'enclos rapiécés, chemins noirs de houille et de scories, et squelettes de métairies, et trains coupant soudain des villages en deux. Les madones ont eu leur voix d'oracle au coin du bois, parmi les arbres, et les vieux saints et leurs socles de marbre ont chu dans les fontaines à miracles. Et tout est là, comme des cercueils vides et des draquets dispersés par l'étendue. Tout se plaint ainsi que les défunts perdus qui sanglotent le soir dans la bruyère humide. Hélas, la plaine, hélas, elle est finie. Et ses clochers sont morts et ses moulins perclus. La plaine, hélas, elle a toussé son agonie dans les derniers hoquets d'un angélus. L'âme de la ville, les toits semblent perdus, et les clochers et les pignons fondus par ces matins fuligineux et rouges, où, feu à feu, des signaux bougent. Une courbe de viaduc énorme longe les quais mornes et uniformes. Un train s'ébranle, immense hélas.
Au loin, derrière un mur, là-bas, un steamer rauque avec un bruit de cornes. Et par les quais uniformes et mornes, et par les ponts et par les rues, se bousculent en leurs couilles, sur des écrans de brume crue, des ombres et des ombres. Un air de soufre et de naphte s'exhale, un soleil trouble et monstrueux s'étale, l'esprit soudainement s'effare vers l'impossible et le bizarre. Crime ou vertu, voit-il encore ce qui se meut en ces décors, où, devant lui, sur les places, s'élève le dressement tout en brouillard d'un pilier d'or ou d'un fronton blafard, pour il ne sait quel géant rêve. Oh, les siècles et les siècles sur cette ville, grande de son passé, sans cesse ardent et traversée, comme à cette heure de fantôme. Oh, les siècles et les siècles sur elle, avec leur vie immense et criminelle, battant, depuis quel temps, chaque demeure et chaque pierre, de désirs fous et de colère carnassière. Quelques huttes d'abord et quelques prêtres, l'asile à tous, l'église et ses fenêtres, laissant filtrer la lumière du dogme sûr et sa naïveté vers les cerveaux obscurs. Donjons dentés, palais massifs, cloîtres barbares, croix des papes dont le monde s'empare, moines, abbés, barons, serfs et vilains, mitres d'or froid, casques d'argent, vestes de lin, lutte d'instinct, loin des luttes de l'âme, entre voisins, pour l'orgueil vain d'une oriflamme. Haine de sceptre à sceptre et monarques faillis, sur leur fausse monnaie ouvrant leurs fleurs de lys, taillant le bloc de leur justice à coups de glaive, et l'adressant et l'imposant, grossière et brève. Puis l'ébauche, lente à naître, de la cité, force qu'on veut dans le droit seul planté, ongles du peuple et mâchoires de roi, mufle crispé dans l'ombre et souterrain à bois, vers on ne sait quel idéal au fond des nues, tocsin brassant, le soir, des rages inconnues. Texte de délivrance et de salut debout, dans l'atmosphère énorme où la révolte bout. Livre dont les pages, soudain intelligibles, brûlent de vérité, comme jadis les Bibles. Hommes divins et clairs, tels des monuments d'or, d'où les événements sortent armés et forts. Vouloir net et nouveau, conscience nouvelle, et l'espoir fou dans toutes les cervelles, malgré les échafauds, malgré les incendies, les têtes en sang au bout des poings brandis. Elle a 1000 ans la ville âpre et profonde, et sans cesse, malgré l'assaut des jours, et les peuples minant son orgueil lourd, elle résiste à l'usure du monde. Quel océan, ses cœurs, quel orage, ses nerfs, quel nœud de volonté serré en son mystère. Victorieuse, elle absorbe la terre. Vaincue, elle est l'âpre de l'univers. Toujours, en son triomphe ou ses défaites, elle apparaît géante, et son cri sonne, et son nom, lui, et la clarté que font ses feux dans la nuit, rayonne au loin jusqu'aux planètes, les siècles et les siècles sur elle. Son âme, en ces matins hagards, circule en chaque atome, de vapeur lourde et de voile épars. Son âme énorme et vague, ainsi que ses grands dômes qui s'estompent dans le brouillard. Son âme errante en chacune des ombres qui traversent ces quartiers sombres, avec une ardeur neuve au bout de leurs pensées. Son âme formidable et convulsée, son âme où le passé ébauche, avec le présent net, l'avenir encore gauche. Oh, ce monde de fièvre et d'inlassable essor, rué, à poumons lourds et haletants, et on ne sait quel but inquiétant. Monde promis pourtant à des lois d'or, à des lois douces qu'il ignore encore, mais qu'il faut un jour qu'on exhume, une à une, du fond des brumes. Monde aujourd'hui têtu, tragique et blême, qui met sa vie et son âme dans l'effort même qu'il projette, le jour, la nuit, à chaque heure, vers l'infini. Oh, les siècles sur cette ville, le rêve ancien est mort, et le nouveau se forge. Il est fumant dans la pensée la sueur, des bras fiers de travail, et fronts fiers de lueur.
et la ville l'entend monter du fond des gorges de ceux qui le portent en eux et le veulent crier et sangloter aux cieux. Et de partout on vient vers elle, les uns des bourgs et les autres des champs, depuis toujours du fond des loins. Et les routes éternelles sont les témoins de ces marches à travers temps qui se rythment comme le sang et s'avivent, continuelles. Le rêve, il est plus haut que les fumées qu'elle renvoie envenimées autour d'elle vers l'horizon, même dans la peur ou dans l'ennui. Il est là-bas qui domine les nuits, pareil à ces buissons d'étoiles d'or et de couronnes noires qui s'allument le soir évocatoire. Et qu'importe les mots et les heures démentes, et les cuves de vice où la cité fermente, si quelques jours, du fond des brouillards et des voiles, surgit un nouveau Christ, en lumière sculptée, qui soulève vers lui l'humanité et la baptise au feu de nouvelle étoile. Une statue. On le croyait fondateur de la ville, venu des pays clairs et lointains, vers ceux d'Europe, avec sa pauvre crosse en main et grand, sous sa bure servile. Pour se faire écouter, il parlait par miracle, en des clairières d'or, le soir, dans les forêts, où des granits carraient leur symbole épais et donnaient leur oracle. Il était la tristesse et la douceur, descendus autrefois à genoux du calvaire, vers les hommes et leur misère, et vers leur cœur. Il accueillait l'humanité fragile, il lui chantait le paradis sans fin, et l'endormait dans le rêve divin, le front posé sur l'évangile. Plus tard, le roi, le juge et le bourreau prirent son verbe et le faussèrent, et les textes autoritaires apparurent, tels des glaives hors du fourreau. Contre la paix qu'il avait inclinée vers tous de son geste clément, la vie, avec des cris, des sursauts d'aimants, brusques et rouges, fut dégainée. Mais lui resta le clair apôtre et le soleil, tiédi aux yeux de tous, de patience et d'indulgence, et la pieuse et populaire intelligence venait puiser en lui la force et le conseil. On l'invoquait pour les fièvres et pour les peines. On le fêtait en mai, au soir tombant, et des mères apportaient leurs enfants, baignaient leurs mots dans l'eau de sa fontaine. Son nom large et sonore d'amour marquait la fin des longues litanies et des complaintes infinies que l'on chantait depuis toujours. Il se définissait près d'un portail roman, en une image usée et tremblotante, qui écoutait dans la poitrine, haletante des tours, les bourdons lourds clamés au firmament. Les cathédrales. Au fond du cœur sacerdotal, d'où leur splendeur s'érige, or, argent, diamant, cristal, lourd de siècles de prestige, pendant les vêpres, quand les soirs, aux longues prières invitent, il s'impose les ostensoirs, dont les fixes joyaux méditent. Il conserve, orné de feu, pour l'universelle amnistie, le baiser blanc du dernier Dieu, tombé sur terre en une hostie. Et l'église, comme un palais de flambeaux noirs, dont les chasses d'argent et d'ombre taisent leurs cris de métaux sombres, par l'élan clair de ses colonnes exultent et dressent, en faisceaux d'arc et en voussoirs, jusqu'au fait, l'éternité du culte. Dans un encadrement de grands cierges qui pleurent, à travers temps et jour et heure, les ostensoirs sont le seul cœur de la croyance,
qui luisent encore, cristal et or, dans les villes de la démence. Dehors, le bourdon sonne et sonne, à grands battants tannants, les longs regrets, pareils au râle, vers le passé des cathédrales. Et les foules qui tiennent droit pour refléter le ciel, les miroirs de leur foi réunissent à ces appels leur âme autour des ostensoirs en flammes. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les pauvres gens des blafards de ruelles, barrant de croix avec leurs bras tendus, l'ombre noire qui dort dans les chapelles. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les corps usés, voici les cœurs fendus, voici les cœurs lamentables des veuves, en qui les larmes pleuvent continuellement depuis des ans. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les mousses et les marins du port, dont les vagues monstrueuses brassent le sort. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les travailleurs cassés de peine, avec 6 coups de marteau des jours de la semaine. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les enfants las de leur sang morne, et qui mendient et qui s'offrent au coin des bornes. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les boutiquiers des quartiers vieux, limant sur l'établi leur sort méticuleux. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les marguilliers massifs et mous, qui font craquer leur stalle en pliant les genoux. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les armateurs dont les bateaux de fer, fortune au vent tanguent parmi la mer. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Voici les grands bourgeois de droit divin, qui bâtissent sur Dieu la maison de leur gain. Oh, ces foules, et la misère et la détresse qui les foule. Les ostensoirs ornés de soir vers les villes échafaudées, en toit de verre et de cristal, du haut du cœur sacerdotal, tendent la croix des gothiques idées. Ils s'imposent dans l'or des clairs dimanches, Toussaint, Noël, Pâques et Pentecôte blanche. Ils s'imposent dans l'or et dans l'encens et dans la fête du grand orgue battant du vol de ces tempêtes, les chapiteaux rouges et les voûtes vermeilles. Ils sont une âme en du soleil qui vit de vieux décors et d'antiques mystères autoritaires. Pourtant, dès que s'éteigne le cantique et l'antienne naïve et prismatique, un deuil d'encens évaporé s'en prend sur les trépieds d'argent et les autels d'airain. Les vitraux, grands de siècles agenouillés, devant le Christ, avec leur pape immobile, et leurs martyrs et leurs héros semblent trembler au bruit d'un train lointain qui roule sur la ville. Une statue. Au carrefour des abattoirs et des casernes, il apparaît, foudroyant et vermeil, le sabre en bel éclair sous le soleil. Masque d'airain, casque et panache d'or, et l'horizon là-bas où le combat se tord, devant ses yeux hallucinés de gloire. Un élan fou, un bond brutal, jette en avant son geste et son cheval vers la victoire. Il est volant comme une flamme, ici plus loin, au bout du monde, qui le redoute et qui l'acclame. Il entraîne pour qu'en son rêve il se confonde, Dieu et son peuple, ses soldats ivres. Les astres même semblent suivre, si bien que ceux qui se liguent pour le maudire restent béants, et son vertige emplit leurs yeux. Il est de calcul froid, mais de force soudaine. Des fers de volonté barricadent le seuil, infrangible de son orgueil.
Il croit en lui, et qu'importe le reste. Pleure, crie affre et noire et formidable fête, avec lesquelles l'histoire est faite. Il est la mort fastueuse et lyrique, montrée ainsi qu'une conquête au bout d'une existence en or et en tempête. Il ne regrette rien de ce qu'il accomplit, sinon que les ans brefs aillent trop vite et que la terre immense soit petite. Il est l'idole et le fléau. Le vent qui souffle autour de son front clair touche à celui des dieux armés d'éclairs. Il sent qu'il passe en rouge orage et que sa destinée est de tomber en brusque écroulement, le jour où son étoile étrange et effrénée, cristal rouge, se cassera au firmament. Au carrefour des abattoirs et des casernes, il apparaît, foudroyant et vermeil, le sabre en bel éclair dans le soleil. Le port. Toute la mer va vers la ville. Son port est innombrable et sinistre de croix, vergue transversale barrant les grands mâts droits. Son port est pluvieux de suie à travers brume, où le soleil comme un œil rouge et colossal larmoie. Son port est ameuté de steamers noirs qui fument et mugissent au fond du soir sans qu'on les voie. Son port est fourmillant et musculeux de bras, perdu en un fouillis dédaliens d'amarres. Son port est concassé de chocs et de fracas, et de marteaux tonnant dans l'air leur tintamarre. Toute la mer va vers la ville. Les flots qui voyagent comme les vents, les flots légers, les flots vivants, pour que la ville en feu l'absorbe et le respire, lui rapporte le monde en des navires. Les Orients et les Midi tanguent vers elle, et les noirs blancs et la folie universelle, et tout nombre dont le désir prévoit la somme, et tout ce qui s'invente et tout ce que les hommes tirent de leur cerveau puissant et volcanique, tend vers elle, cingle vers elle et vers ses luttes. Elle est la ville en rute des humaines disputes, elle est la ville au clair des richesses uniques, et les marins naïfs peignent son caducée sur leurs peaux et crevassées, à l'heure où l'ombre remplit les soirs océaniques. Toute la mer va vers la ville. Oh, les Babels enfin réalisés, et les peuples fondus et la cité commune, et les langues se dissolvant en une, et la ville comme une main, les doigts ouverts, se refermant sur l'univers. Dites, les docks bondés jusqu'au fait, et la montagne, et le désert, et les forêts, et leur siècle capté comme en des raies. Dites, leurs blocs d'éternité, marbre et bois que l'on achète et que l'on vend au poids. Et puis dites, les morts, les morts, les morts qu'il a fallu pour ces conquêtes. Toute la mer va vers la ville. La mer soudaine, ardente et libre, qui tient la terre en équilibre. La mer que domine la loi des multitudes. La mer où les courants tracent les certitudes. La mer et ses vagues coalisées, comme un désir multiple et fou, qui renverse des rocs depuis 1000 ans debout et retombe et s'efface, égalisé. La mer dont chaque lame ébauche une tendresse, où voile une fureur. La mer plane ou sauvage, la mer qui inquiète et angoisse et oppresse, de l'ivresse de son image. Toute la mer va vers la ville. Son port est flamboyant et tourmenté de feu, qui éclaire de haut levier silencieux. Son port est hérissé de tours dont les murs sonnent, d'un bruit souterrain d'eau qui s'enfle et ronfle en elle. Son port est lourd de blocs taillés, où des gorgones dardent les réseaux noirs des vipères mortelles. Son port est fabuleux de déesses sculptées, à l'avant des vaisseaux dont les mâts d'or s'exaltent. Son port est solennel de tempêtes domptées, en des havres d'airain, de marbre et de basalte.
les spectacles. Au fond d'un hall sonore et radiant, sous les ailes énormes et les duvets des brumes uniformes, parfois, le soir, on débat les orients. Les tréteaux clairs luisent comme des armes, de gros soleils en strass s'allument des coins, des cymbaliers hagards entrechoquent leurs poings, casseurs de cris et de vacarme. Le rideau s'ouvre, et bruit, clarté, fracas, splendeur, quand les danseurs et les danseuses roses apparaissent, mêlant et démêlant leurs poses, en un taillis bougeant de gestes et de pas, et que la salle, avec son lustre au centre, et ses velours lourds et replets, et ses balcons en bourrelet, s'étale ainsi qu'un ventre. Des bataillons de chair et de cuisses en marche grouillent sur des rampes ou sous des arches. Jambes, hanches, gorge, maillots, jupes, dentelles, attelage de rut ou par couple blafard, des seins bridés mais bondissant s'attellent. Passent, crus de sueur ou bleus de phare. Des mains vaines s'ouvrent et se referment vite, sans but, sinon saisir l'invisible désir, en fuite. Une sauteuse, la jambe au clair, raidit l'obscénité dans l'air. Une autre encore, les yeux noyés et les flancs fous, se crispent, et c'est qu'une bête qu'on foule. Et la rampe l'éclair, hibou par en dessous, et toute la luxure de la foule se soulève vers elle et l'acclame, debout. Oh, le blasphème en or criard qui, là, se vocifère. Oh, la brûlure accrue sur la beauté de la matière. Oh, les atroces simulacres de l'art blessé à mort que l'on massacre. Oh, les plaisirs qui chantent et qui trépignent dans la laideur tordue en tons et lignes. Oh, les plaisirs humains au rebours de la joie. Alcool pour les regards, alcool pour les pensées. Oh, le pauvre plaisir qui exige des proies et mord des fleurs qui ont le goût de ses nausées. Jadis, il marchait nu, héroïque et placide, les mains fraîches, le front lucide. Le vent et le soleil dansaient dans ses cheveux. Toute la vie harmonique et divine se réchauffait dans sa poitrine. Il la respirait fruste, il expirait plus belle. Il ignorait la loi qui l'eût dressée, rebelle. Et l'aube et les couchants, et les sources naïves, et le frôlement vert des branches attentives, par à travers sa chair donnait à son âme profonde l'universel baiser qui fait s'aimer les mondes. Mais aujourd'hui, sénile et débauché, il lèche et mord et mange son péché. Il cultive, dans un jardin d'anomalies, Bible, code, texte, règles qu'il multiplie, pour les nier et les briser par des viols. Et ses amours sont l'or, et ses haines, les vols, vers la beauté toujours plus claire et plus certaine, qui s'ouvre en fleurs d'astres auprès des nuits lointaines. Et le voici au fond de palais monstrueux, dont les vitraux dardent aux cieux l'inquiétude, et le voici soudain qui se transforme en multitude. Avec 1000 regards contagieux, avec 1000 regards cherchant des milliers d'yeux, avec son âme éparse en 1000 âmes de braise, pour qu'elle arde plus fort de la flamme mauvaise, il s'enfle et se propage en des vices nouveaux. Sa conscience change et son cerveau. Un nouvel être naît, homme, enfant, vieillard, femme, tordu en total noir, en somme infâme, en vigne rouge, immense, inassouvie, qui l'absorbe, comme s'il leur versait la vie. Or les hontes et les crimes des foules, passant sur la ville comme des houles, et s'engouffrant des loges de plâtre, de haut en bas, autour des halles et des théâtres. La Seine brille, ainsi qu'un éventail, au fond, luisent des minarets d'émail, et des maisons et des terrasses claires. Sous les feux bleus des lampadaires, en rythme lent d'abord, mais violent soudain, se cueillant des baisers, se frôlant les seins, se rencontrent les bayadères, des négrillons coiffés de plumes, les dents blanches, couleur d'écume, en leur bouche, vulve ouverte, bougent tous les mêmes, d'après un branle inerte. Un tambour bat, et son de corps sans tête, un fifre cru chatouille un refrain bête, et c'est ainsi, pour la suprême apothéose, un assoufou débordant sur les planches,
Un détachement d'or, de gorge et de hanches, d'enlacements crispés, de terribles poses, et des torses offerts, et des robes fendues, et des grappes de vis entre des fleurs pendues. Et l'orchestre se meurt brusquement à l'aide, et monte et s'enfle et roule en aquilon. Des spasmes sourds sortent des violons, des chiens lascifs semblent japper dans la tempête, des bassons forts et des gros cuivres. Mille désirs naissent, gonflés, pesants, goulus. On les dirait si lourds que tous, n'en pouvant plus, se prostituent en hâte et crient et se délivrent. Et minuit sonne et la foule s'écoule, le hall fermé parmi les trottoirs noirs, et sous les lanternes qui pendent, rouges, dans la brume, ainsi que des viandes, ce sont les filles qui attendent. Les promeneuses. Au long de promenoirs qui s'ouvrent sur la nuit, balcons de fleurs, rampes de flammes, des femmes en deuil de leur âme entrecroisent leurs pas sans bruit. Au dehors, une atmosphère éclatante et chimique étend ses effluves sur l'or, myriadaire d'un décor panoramique. Des clous de gaz pointent des diamants autour de coupoles illuminées. Des colonnes passionnées tordent de la douleur au firmament. Sur les places, des buissons de flambeaux versent du soufre ou du mercure. Tel coin de monument qui se mire dans l'eau semble un torse qui bouge en une armure. La ville est colossale et lui comme une mer. Lointainement, de vagues électriques et ses mille chemins de bars et de boutiques aboutissent soudain au promenoir d'éclairs, où ces femmes, opales et nacres, satin nocturne et cheveux roux, avec en main des fleurs de macre, à longs pas clairs, foulent des tapis mous. Ce sont de très lentes marcheuses solennelles qui se croisent sous les minuits inquiétants et se savent depuis quel temps douloureux et mutuels. Un soudain reflet d'incendie éclaire au même instant deux mains qui se serrent, deux mains mates, deux mains où le crime sur des bagnes raidis. Sous les crêpes d'un très grand deuil, des yeux obstinés et hagards, dans un même destin ont rivé leurs regards, comme des clous dans un cercueil. Telle bouche vers telle autre s'en est allée, comme deux fleurs se rencontrent sur l'eau. Tel front semble un bandeau sur une pensée aveuglée. Telle attitude est pareille toujours, dans tels yeux nus rien ne tressaille, quoique le cœur ou le vice travaille, battent âprement ses tocsins sourds. Plantées dans les robes funèbres, voiles de pâles souliers d'or, et dont un serpent d'argent mord les longues tresses de ténèbres. Des hauts rouges de leurs tourments, elles ont fait des diadèmes. J'en vois des veuves d'elles-mêmes qui se pleurent comme un amant. Quand leur rêve, la nuit, c'est seul, et qu'elles tiennent dans la main une âme et un bonheur humain, elles savent ce qu'elles veulent. Si leur peine devait finir un jour, elles en seraient plus tristes peut-être, qu'elles ne sont inconsolables d'être, celles du souterrain amour. Au long de promenoirs qui dominent la nuit, de lentes femmes, en deuil immense de leur âme, entrecroisent leurs pas sans bruit. Une statue, un bloc de bronze où son nom luit sur une plaque, ventre riche, mâchoire ardente et menton gourd, haine et terreur murant son gros front lourd et pointail à fendre en deux toute attaque. Le carrefour, solennisé de palais froids, d'où ses regards têtus et violents encore,
scrute quel feu d'éveil bouge dans telle aurore, comme sa volonté se carre en angle droit. Il fut celui de l'heure et des hasards bizarres, mais textuels, sitôt qu'il tint la force en main, qu'il put étouffer dans hier le lendemain, déjà sonore et plein de cassantes fanfares. Sa colère fit loi durant ses jours battés, où toute voix montait vers ses panégyriques, où son rêve d'état strict et géométrique tranquillisait la voix plaintive des lâchetés. Il se sentait la force étroite et qui déprime, tantôt sournois, tantôt cruel et contenteur. Et quand il se dressait de toute sa hauteur, il n'arrivait jamais qu'à la hauteur d'un crime. Massif devant la vie, il l'obstrua, depuis qu'il s'imposa sauveur des rois et de lui-même, et qu'il utilisa la peur et l'affre blême en des complots fictifs qui l'étranglaient, la nuit. Si bien qu'il apparaît sur la place publique, féroce et rancunier, autoritaire et fort, et défendant encore, d'un geste hyperbolique, son piédestal bâti comme son coffre-fort. Les usines, se regardant avec les yeux cassés de leurs fenêtres, et se mirant dans l'eau de pois et de salpêtre, d'un canal droit tirant sa barre à l'infini, face à face, le long des quais d'ombre et de nuit, par à travers les faubourgs lourds et la misère en guenille de ces faubourgs, ronflent terriblement les fours et les fabriques. Rectangles de granit, cubes de briques, et leurs murs noirs durant des lieux, immensément par les banlieues, et sur leurs toits, dans le brouillard, aiguillonnés, de fer et de paratonnerres, les cheminées, et les hangars uniformes qui fument, et les préaux, où des hommes, le torse au clair, et les bras nus, brassent et ameutes d'éclairs, et de stridents ardents, les poids et les bitumes, et de la suie, et du charbon, et de la mort, et des âmes et des corps que l'on tord, en des sous-sols plus sourds que des avernes, et des fils, toujours les mêmes, de lanternes, menant l'égout des abattoirs vers les casernes. Se regardant de leurs yeux noirs et symétriques, par la banlieue, à l'infini, ronfle le jour, la nuit, les usines et les fabriques. Or les quartiers rouillés de pluie et leurs grands rues, et les femmes et leurs guenilles apparues, et les squares où s'ouvrent en des caries, de plâtras blancs et de scories, une flore pâle et pourrie. Au carrefour, porte ouverte, les bars, éteints, cuivre, miroirs, hagards, dressoirs d'ébène et flacons folles d'où l'huile alcool et son éclair vers les trottoirs, et des peintes qui tout à coup rayonnent sur le comptoir en pyramide de couronne, et des gens sous debout, dont les larges langues lapent sans phrase les halles d'or et le whisky, couleur topaze. Par à travers les faubourgs lourds et la misère en pleurs de ces faubourgs, et les troubles et mornes voisinages, et les haines s'entrecroisant de gens à gens et de ménage à ménage, et le vol même intransigeant gronde au fond des cours, toujours les haletants ronflements sourds des usines et des fabriques symétriques. Ici, entre des murs de fer et pierre, soudainement se lève, altière, la force en rute de la matière. Des mâchoires d'acier morts des fumes, de grands marteaux monumentaux broient des blocs d'or sur des enclumes, et, dans un coin, s'illuminent les fontes en brasier d'or et effrénés qu'on dompte. Là-bas, les doigts méticuleux des métiers prestes, à bruit menu, à petits gestes, tissent des draps avec des fils qui vibrent, légers et fins comme des fibres. Au long d'un hall de verre et fer, des bandes de cuir transversales courent de l'un à l'autre bout des salles, et les volants larges et violents tournent
pareil aux ailes dans le vent, des moulins fous sous les rafales. Un jour de cour avare et rat frôle par à travers les carreaux gras, et humide d'un soupirail chaque travail, automatique et minutieux, des ouvriers silencieux règlent le mouvement d'universel tic-tacement qui fermente de fièvre et de folie et d'échiquette avec ses dents d'entêtement la parole humaine abolie. Plus loin, un vacarme tenant de choc monte de l'ombre et s'érige par blocs. Et tout à coup, cassant l'élan des violences, des murs de bruit semblent tomber et se taire dans une mare de silence, tandis que les appels exacerbés des sifflets crus des signaux hurlent toujours vers les fanaux, dressant leur feu sauvage en buisson d'or vers les nuages. Et tout autour, ici qu'une ceinture, là-bas de nocturne architecture, voici les docks, les ports, les ponts, les phares et les gares folles de tintamarre. Et plus lointain encore des toits d'autres usines, et des cuves et des forges et des cuisines, formidables de naphte et de résine, dont les meutes de feu et de lueur grandie mordent parfois le ciel à coups d'abois et d'incendie. Au long du vieux canal à l'infini, par à travers l'immensité de la misère, des chemins noirs et des routes de pierre, les nuits, les jours toujours, ronflent les continus battements sourds dans les faubourgs des fabriques et des usines symétriques. L'aube s'essuie à leur carré de suie, midi et son soleil hagard, comme un aveugle, errent par leur brouillard, seuls quand les semaines, au soir, laissent leur nuit dans les ténèbres choirs. Le han du colossal effort cesse, en arrêt, comme un marteau sur une enclume, et l'ombre, au loin, sur la ville, paraît de la brume d'or qui s'allume. La Bourse. La rue énorme et ses maisons quadrangulaires bordent la foule et l'endigue de leur granit, œillées de fenêtres et de porches où luit l'adieu dans les chaos des soirs auréolaires. Comme un torse de pierre et de métal debout, avec, en son mystère immonde, le cœur battant et haletant du monde, le monument de l'or dans les ténèbres bout. Autour de lui, les banques noires dressent des lourds frontons que soutiennent des bras. Les Hercules d'airain dont les gros muscles lasses semblent lever des coffres-forts vers la victoire. Le carrefour d'où il érige sa bataille suce la fièvre et le tumulte de chaque ardeur vers son aimant occulte. Le carrefour et ses squares, ses murailles et ses grappes de gaz sans nombre qui font bouger des paquets d'ombre et de lueurs sur les trottoirs. Tant de rêves, tels des feux roux, entremêlent leurs flammes et leurs remous. De haut en bas du palais fou, le gain coupable et monstrueux s'y resserre comme des nœuds, et son désir se dissémine et se propage, partant chauffé de seuil en seuil dans la ville les contigus orgueils. Les comptoirs lourds grondent comme un orage, les luxes gros se jalousent et ragent, et les faillites en tempête, soudainement, à coups brutaux, battent et chavirent les têtes des grands bourgeois monumentaux. L'après-midi, à tel moment, la fièvre encore augmente et pénètre le monument et dans les murs fermente. On croit la voir se raviver aux lampes, immobile comme des hampes, et se couler de rampe en rampe, et s'ameuter et éclater et crépiter sur les paliers et les marbres des escaliers. Une fureur et enflammée au mirage d'un pâle espoir monte parfois de l'entonnoir de bruit et de fumée où l'on se bat à coups de vol en bas. Langue sèche, regard aigu, geste inverse et cervelle qu'en tourbillon les millions traversent, échangent là leur peur et leur terreur.
La hâte y simule l'audace, et les audaces se dépassent. Des doigts grattent sur des ardoises l'affolement de leur angoisse. Cyniquement, tel escompte l'éclair qui casse un peuple au bout du monde. Les chimères sont volantes au clair, les champs se fuient au surabonde. Marché conclu, marché rompu, lutte et s'entrebute en dispute. L'air brûle, les chiffres paradoxaux, en paquets pleins, en lourds trousseaux, sont rejetés, cahotés, ballottés, et s'effarent en ces bagarres, jusqu'à ce que leur somme lasse, masse contre masse, se casse. Tel jour, quand les débâcles se décident, la mort les paraphe de suicide, et les chutes s'effritent en ruines qui s'illuminent en obsèques exaltatives. Mais le soir même, aux heures blêmes, les volontés, dans la fièvre, revivent. L'acharnement sournois reprend, comme autrefois. On se trahit, on se sourit et l'on se mord, et l'on travaille à d'autres morts. La haine ronfle, ainsi qu'une machine, autour de ceux qu'elle assassine. On vole avec autorité les gens dont les avoirs sont indigents. On mêle avec l'honneur l'escroquerie pour amorcer jusqu'aux patries et ameuter vers leur torride infamant l'universel affolement. Oh l'or, là-bas comme des tours dans les nuages, comme des tours sur l'étagère des mirages, l'or énorme, comme des tours là-bas, avec des millions de bras vers lui, et des gestes et des appels la nuit, et la prière unanime qui gronde de l'un à l'autre bout des horizons du monde. Là-bas, des cubes d'or sur des triangles d'or, et tout autour les fortunes célèbres, s'échafaudant sur des algèbres. De l'or, boire et manger de l'or, et plus féroce encore que la rage de l'or, la foi aux jeux mystérieux, et ses hasards hagards et ténébreux, et ses arbitraires vouloirs certains, qui restaurent le vieux destin. Le jeu, axe terrible, où tournera autour de l'aventure, par seul plaisir d'anomalie, par seul besoin de rute et de folie, là-bas, où se croisent les lois d'effroi, et les suprêmes désarrois, éperdument, la passion future. Comme un torse de pierre et de métal debout, avec, en son mystère immonde, le cœur battant et haletant du monde, le monument de l'or dans les ténèbres au bout. Le bazar. C'est un bazar au bout des faubourgs rouges, étalage bondé, éventaire ventru, tumulte et cris brandis, gestes tout bourrus et crus, et lettres d'or qui soudain bougent, en torsade, sur la façade. Chaque matin, on vend en ce bazar, parmi les épices, les fards et les drogues omnipotentes, à bon marché pour quelques sous, les diamants dissous, de la rosée immense et éclatante. Le soir, à prix numéroté, avec le désir noir de trafiquer de la pureté, on y brocante le soleil, que toutes les vagues de la mer claire lavent entre leurs doigts vermeils aux horizons auréolaires. C'est un bazar avec des murs géants, et des balcons et des sous-sols béants, et des tympans montés sur des corniches, et des drapeaux et des affiches, où deux clowns noirs plument un ange. À travers boue, à travers fange, roulent la nuit vers le bazar, les chars, les camions, les fardiers, qui s'en reviennent des usines voisines, des cimetières et des charniers, avec un tel poids noir de cargaison, que le sol bouge et les maisons. On met au clair à certains jours, en de vaines et frivoles boutiques, ce que l'humanité des temps antiques croyait divinement être l'amour. Aussi les dieux et leur beauté, et l'effrayant aspect de leur éternité, et leurs yeux d'or et leurs mythes et leurs emblèmes, et des livres qui les blasphèment.
Toute ardeur, tout souvenir, toute prière sont là, sur des étals et sans poussière. Des mots qui renfermaient l'âme du monde, et que les prêtres seuls disaient au nom de tous, sont charriés et ballottés dans la faconde des camelots et des voyous. L'immensité se serre en des armoires, dérisoires et rayonne de plaies, et le sens même de la gloire se définit par des monnaies. Lettres jusqu'au ciel, lettres en or qui bougent, c'est un bazar au bout des faubourgs rouges. La foule et ses flots noirs s'y bousculent près des comptoirs. La foule et ses désirs multipliés par centaines et par milliers, y tournent, y montent au long des escaliers, et s'érigent folles et sauvages, en spirale vers les étages. Là-haut, c'est la pensée, immortelle, mais convulsée, avec ses triomphes et ses surprises, qu'elle a ton expertise. Tous ceux dont les cerveaux s'enflamment au feu des problèmes nouveaux, tous les chercheurs qui se fixent pour cible le front d'airain de l'impossible et le cassent pour que les découvertes s'en échappent, elles ouvertes, sont là à gauche, fiévreux, distraits, dupes des gens qui les renient, mais utilisent leur génie et font argent dans leurs secrets. Oh, les Édennes, là-bas, au bout du monde, avec des arbres purs à leur sommet, que ces voyants des lois profondes ont exploré pour à jamais, sans se douter qu'ils sont les dieux. Oh, leur ardeur à recréer la vie, selon la foi qu'ils ont en eux, et la douceur et la bonté de leurs grands yeux, quand, revenus de l'inconnu vers les hommes d'où ils s'érigent, on leur vole ce qui leur reste aux mains, de vérités conquises et de destin. C'est un bazar tout en vertige, que bat continuellement la foule avec ses houles et ses vagues d'argent et d'or. C'est un bazar tout en décor, avec des tours de feu et des lumières, si larges et haut que, dans la nuit, il apparaît la bête éclatante de bruit, qui monte épouvanté le silence stellaire. L'étal. Non loin du port, la nuit, lorsque l'essor des tours et des palais vertigineux s'affaissent dans l'ombre et que brûlent des yeux de braise, le quartier fauve et noir allume encore son vieux décor de vis et d'or. Des commères, blocs de viande tassés hélas, interpellent du seuil de porte basse les gens qui passent. Derrière elles, au fond des couloirs rouges, des feux luisent, un rideau bouge et se soulève et permet d'entrevoir de la chair nue en des miroirs. Le port est proche, à gauche, au bout des rues, l'emmêlement des mâts et des vergues obstrue, un pan de ciel énorme. À droite, état grouillant de ruelles difformes, choix de la ville, les foules obscures s'y dépêchent vers leur destin de pourriture. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. Là-bas, parmi les flots et les hasards, ceux qui veillent mélancoliques au banc de quart, et les mousses dans les agrès et les cordes pendues, et les marins hallucinés par les yeux bleus des étendues. Tous en rêvent et l'évoquent, tel soir, le cru désir les tord en effréné vouloir. Les baisers mous du vent sur leur torse circulent, la vague éveille en eux des images qui brûlent, et leurs deux bras supplient et longuement se désespèrent, et s'exaltent, tendus du côté de la terre. Et ceux d'ici, ceux des bureaux et des bazars, chiffreurs têtus, marchands précis, scribes hagards, front assoupli, cerveau loué et mains vendues, quand les clés de la caisse au mur sont appendues, sentent le même rythme mordre leur corps, tel soir. On les entend descendre en troupeaux noirs, comme des chiens chassés du fond du crépuscule, et la débauche en eux si fortement bouscule leur avarice et leur prudence routinière, qu'elle les use et les détraque et les ruine, avec colère.
C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. Venu de quel lointain bénin ou fatidique, venu de quel comptoir fiévreux ou méthodique, avec en leurs yeux durs la haine âpre et sournoise, avec en leur instinct la bataille et l'angoisse. Autour de femelles rouges qui les affolent, ils s'assemblent et s'ameutent en rameuses paroles. De gros lambris fougueux et des ornements crus luisent au long des murs et par bouquets se dardent. Des satyres sautants et des bacchus ventrus rient d'un rire immobile en des glaces blafardes. Des fleurs meurent. Sur des tables de jeu, les bols chauffent, tordant leurs flammes en cheveux bleus. Un pot de farce s'encrasse au coin d'une étagère. Une chatte bondit vers des mouches légères. Un ivrogne sommeille étendu sur un banc, et des femmes viennent à lui et se penchant, frôlent ses yeux fermés avec leurs seins énormes. Leurs compagnes, reins fatigués, groupes qui dorment, sur des fauteuils et des divans sont empilés. La chair morne et vague d'avoir été foulée par les premiers passants de la vigne banale. L'une d'elles coule en son bas un morceau d'or, une autre baille et s'étire, d'autres encore, flambeaux défunts, tirent s'usés des bacchanales, sentant l'âge et la faim, les fleuris du museau, les yeux fixes, se caressent la peau d'une main lente et machinale. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. D'après l'argent qui teinte dans les poches, la promesse s'échange ou les reproches. Un cynisme tranquille, une ardeur lasse, préside à la tendresse ou la menace. L'étreinte et les baisers ennuient. Souvent, lorsque les poings s'entrecognent au vent, des insultes, des jurons, toujours les mêmes. Quelque gaieté s'essore et jaillit des blasphèmes. Mais aussitôt retombe, et l'on entend, dans le silence inquiétant, un clocher proche et haletant, sonner l'heure lourde et funèbre sur la ville, dans les ténèbres. Pourtant, à certains mois, quand les fêtes émargent, l'hiver, à la Noël, l'été, à la Saint-Pierre, le vieux quartier de crasse et de lumière monte vers le péché avec un élan large. Il fermente de chants hurlés et de tapages, fenêtre par fenêtre, étage par étage. Ses façades dardent de haut en bas, le vice, jusqu'au fond des galetas, brament l'ardeur et s'accouplent les rages. Dans la grande salle où les marins affluent, poussant au-devant d'eux quelques bouffons des rues, qui se convulsent en mimiques obscènes, les vins d'écume et d'or bondissent de leur gaine. Les hommes sous-braillent comme des fous, les femmes se livrent, et tout à coup, les rutes flambent, les bras se nouent, les corps se tordent. On ne voit plus que des instants qui s'entremordent. Des seins offerts, des ventres pris, et l'incendie, des yeux hagards en des buissons de chair brandie. Cela monte et s'affaisse pour remonter encore. Et cela roule, ici que des marées, exaspérées, jusqu'au moment où l'aube remplit le port, et que la mort ardente au renouveau balaye et repousse vers les havres ce qui reste sur le carreau de débauches tuées de cadavres. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, où le crime plante ses couteaux clairs, où la folie, à coups d'éclair, fêle les fronts de meurtrissures. C'est l'étal flasque et monstrueux, dressé, depuis toujours, sur les frontières, tributaires de la cité et de la mer. La révolte. La rue, en un remous de pas, de corps et d'épaules d'où sont tendus des bras, sauvagement ramifiée vers la folie, semble passer volante, et ses fureurs, au même instant, s'allient à des haines, à des appels, à des espoirs. La rue en or,
la rue en rouge, au fond des soirs. Toute la mort en des beffrois tonnants se lève, toute la mort surgit en rêve, avec des feux et des épées, et des têtes à la tige des glaives, comme des fleurs atrocement coupées. La toux des canons lourds, les lourds roquets des canons sourds, mesurent seuls les pleurs et les abois de l'heure. Les cadrans blancs des carrefours obliques, comme des yeux en des paupières, sont défoncés à coups de pierre. Le temps normal n'existant plus, pour les cœurs fous et résolus de ces foules hyperboliques. La rage, elle a bondi de terre, sur un monceau de pavés gris. La rage immense, avec des cris, avec du sang féroce en ses artères. Et pâle et haletante, et si terriblement, que son moment d'élan vaut à lui seul le temps, qui met un siècle en gravitant autour de ses 100 ans d'attente. Tout ce qui fut rêvé jadis, ce que les fronts les plus hardis vers l'avenir ont instauré, ce que les âmes ont brandi, ce que les yeux ont imploré, ce que toute la sève humaine silencieuse a renfermé, s'épanouit aux 1000 bras armés de ces foules, brassant le rôle avec leur reine. C'est la fête du sang qui se déploie à travers la terreur en étendard de joie. Des gens passent rouges, ivres, des gens passent sur des gens morts. Les soldats clairs, casqués de cuivre, ne sachant plus où sont les droits, où sont les torts. Las d'obéir, charge, mollassement, peuple énorme et véhément, qui veut enfin que sur sa tête luisent les ors sanglants et violents de la conquête. Tuer, pour rajeunir et pour créer, ainsi que la nature inassouvie, mordre le but éperdument à travers la folie énorme d'un moment. Tuer aussi mollet pour tordre de la vie. Voici des ponts et des maisons qui brûlent en façade de sang sur le fond noir du crépuscule. L'eau des canaux en réfléchit les fumantes splendeurs, de haut en bas jusqu'en ses profondeurs. D'énormes tours obliquement dorées barrent la ville au loin d'ombres démesurées. Les bras des feux, ouvrant leurs mains funèbres, éparpillent des tisons d'or par les ténèbres. Les brasiers des toits sautent en bons sauvages, hors d'eux-mêmes, jusqu'aux nuages. On fusille par tas, là-bas. La mort, avec des doigts précis et mécaniques, ou tire rapide et sec des fusils lourds, abat le long des murs du carrefour des corps raidis en gestes tétaniques. Leurs rangs entiers tombent comme des barres. Les silences de plomb pèsent sur les bagarres, les cadavres dont les balles ont fait des loques, le torse nu, montrent leur chair baroque. Et le reflet dansant des lanternes fantasques crispe en rire le cri dernier sur tous ces masques. Tapant et haletant, le tocsin bat, comme un cœur dans un combat, quand, tout à coup, pareil aux voix asphyxiées, telle cloche qui âprement tintait dans sa tourelle incendiée, se tait. Au vieux palais public, d'où les échevins d'or, jadis domptaient la ville et refoulaient l'effort, et la marée en rute des multitudes fortes, on pénètre, cognant et martelant les portes. Les clés sautent et les verrous, les armoires de fer ouvrent leurs trous, où s'alignent les lois et les harangues. Une torche les lèche avec sa langue, et tout leur passé noir s'envole et s'éparpille, tandis que dans la cave les greniers on pille, et que l'on jette au loin, par les balcons hagards, des corps humains fauchant le vide, avec leurs bras épars. Dans les églises, les verrières, où les martyrs sont assises, jonchent le sol et s'émiettent comme du chaume. Un Christ, exsangue et long comme un fantôme, est lacéré et pend, tel un haillon de bois, au dernier clou qui perce encore sa croix. Le tabernacle où sont les shrines est enfoncé à coups de poing de blasphème. On soufflette les saints près des autels debout, et dans la grande nef, de l'un à l'autre bout, telle une neige, on dissémine les hosties pour qu'elles soient, sous des talons rageurs, anéanties. Tous les joyaux du meurtre et des désastres étincellent ainsi sous l'œil des astres,
La ville entière éclate, en pays d'or coiffé de flammes écarlates. La ville, au fond des soirs, vers les lointains houleux, tend sa propre couronne énormément en feu. Toute la rage et toute la folie brassent la vie avec leur lit, si fort que, par instant, le sol semble trembler, et l'espace brûler, et la fumée et ses fureurs s'écheveler, s'envoler, et balayer les grands cieux froids. Tuer, pour rajeunir et pour créer, ou pour tomber et pour mourir, qu'importe. Ouvrir ou se casser les poings contre la porte. Et puis, que son printemps soit vert ou qu'il soit rouge, de tel point dans le monde, toujours, haletante par à travers les jours, la puissance profonde et fatale qui bouge. Au musée, la couronne formidable des rois, en s'appuyant de tout son poids sur un masque de cire, semblait broyer, dans ce hall froid, tout un empire. Le pâle émail des yeux usés s'était fondu en agonie, minuscule mais infini, sous les sourcils martyrisés. Le front avait été l'éclair, avant que les pâles années n'eussent rivé les destinées sur ce bloc mort de morne chair. Les crins encore étaient ardents, mais la colossale mâchoire, mi-ouverte, laissait la gloire tomber morte d'entre les dents. Depuis des temps qu'on ne sait pas, la couronne, violemment cruelle, de sa poussée indiscontinuelle, ployait le chef toujours plus las. Les astuces, les perfidies, louchaient en ses joyaux taillés, et les meurtres, les sangs, les incendies semblaient reluire entre ses ors caillés. Elle écrasait et abattait ce qui jadis était sa gloire, le front géant qui la portait et la dardait vers les victoires. Et elle accomplissait sans bruit l'œuvre d'une force qui se détruit obstinément soi-même et finit par se définir par l'avenir dans un emblème. Couronne et tête étaient placées, couronne ardente et tête autoritaire, en un logis de verre, au fond d'un hall, dans un musée, l'image apparaissait définitive. Un vieux gardien, vêtu de noir, veillait, obstinément, sans voir, que cette mort se consommait impérative et présidait à la force toujours accrue de la foule brassant sa vie et ses rumeurs et ses clameurs et ses fureurs au fond des rues. Une statue, avec, devant les yeux, l'astre qu'était son âme. Par des chemins de roc incandescents de flammes, il s'en était allé si loin vers l'inconnu, que son siècle vieux et chenu, toussant la mort, au vent trop fort de sa pensée, l'avait férocement ensevelé sous la risée. Il était oublié depuis des tas d'années, vers l'avenir échelonné, lorsqu'un matin la ville éclata d'or, et de fête pour son apothéose, et le grandit en une pause, de volonté debout sur un piédestal d'or. On inscrivit sur le granit de gloire l'exil subi, la faim, l'affre et la prison, et l'on tressa,
comme une floraison, son ancien crime, autour de sa mémoire. On lui prit sa pensée et l'on en fit des lois. On lui prit sa folie et l'on en fit de l'ordre. Et ces railleurs d'antan ne savaient plus où mordre le battant de tocsin qui sautait dans sa voix. Son image d'airain sacra le carrefour, tout l'on voyait briller, agrandi de mystère. Son front suprême est clair et large et comme austère, dans le tumulte et la rage des jours. La mort, avec ses larges corbillards, ornés de plumes majuscules, par les matins et les brouillards, la mort circule. Parée, noire et opulente, tambour voilé, musique lente, avec ses larges corbillards, ornés de pâles lampadaires, la mort s'étale et s'exagère. Sous les porches illuminés, pareil aux nocturnes trésors, les gros cercueils écussonnés, larmes d'argent et blasons d'or. Écoute l'heure éclatante d'éclats que les cloches cassent là-bas, l'heure qui tombe avec des bonds et des sanglots sur les maisons, l'heure qui meurt sur les demeures avec des bonds et des sanglots de plomb. Pareille, noire et opulente, au cri des orgues violentes qui la célèbrent, la mort tout en ténèbres règne comme une idole assise sous la coupole des églises. Des feux tordus comme des hydres buissonnent clairs autour du catafalque immense, où des anges, tenant des fous et des clepsydres, dressent leur véhémence, clairon dardé vers le néant. Le vide en est grandi sous le transept béant, de pâles voix d'enfants à l'infini crie l'agonie, par à travers ses ironies, tandis que les hautes murailles montent comme des linceuls blancs autour du bloc formidable et branlant de ces coupables funérailles. Drapée en noir et familière, la mort s'en va le long des rues, longue et linéaire. Drapée en noir, comme le soir, la vieille mort agressive et bourrue s'en va par les quartiers, des boutiques et des métiers, en carrosse qui se rehausse de gros lambris exorbitants, couleur d'usure et d'ancien temps. Drapée en noir, la mort, cassant entre ses mains le sort des gens méticuleux et réfléchis qui s'exténuent en leur logis, vainement à faire fortune. La mort soudaine et importune les met en ordre dans leur bière, comme des fardes régulières. Et les cloches sonnent péniblement un malheureux enterrement sur le défunt que l'on trimballe par les églises colossales vers un coin d'ombre où quelques cierges, pauvres flammes, brûlent devant la Vierge. Vêtue en noir et besogneuse, la mort gagne jusqu'au faubourg, en chariot branlant et lourd, avec de vieilles ridelles qu'elle flagelle chaque matin vers quel destin. Vêtue en noir, la mort enjambe le trottoir, et les goûts pâles où se mirent les bornes, une à une, qui vont là-bas vers les champs mornes. Et leste et droite et dédaigneuse, gagnent les escaliers et s'arrêtent sur les paliers. L'on entend pleurer et sangloter derrière la porte entr'ouverte des gens laissant l'espoir tomber, inerte. Et dans la pluie indéfinie, une petite église de banlieue, très maigrement, teinte un adieu sur la bière de sapin blanc, qui s'approche avec des gens dolents par les routes silencieusement. Telle la mort journalière et logique qui fait son œuvre et la marque de croix et d'adieu morne et de voix criant vers l'inconnu leur espoir liturgique,
Mais d'autres fois, c'est la mort grande et sa légende, avec son aile au loin ramante, vers les villes de l'épouvante. Un ciel en fusion plombe la terre moite, des tours noires s'étirent droites, tels des bras, dans la terreur des crépuscules. Les nuits tombent comme épaissies, les nuits lourdes, les nuits moisies, où, dans l'air gras et la chaleur rancie, tombeur au plein, la mort circule. Ample et géante comme l'ombre, de haut en bas des maisons sombres, on l'écoute glisser muette et haletante. La peur du jour qui vient, la peur de toute attente, la peur de tout instant qui se décoche, persécute les cœurs partout et redresse, soudain, en leur sueur debout, ceux qui, vers les minuit, songent au matin proche. Les hôpitaux gonflés de maladies, avec les yeux fiévreux de leurs fenêtres rouges, fixent le ciel nocturne où rien ne bouge, ni ne répond des tresses brandies. Les égouts roulent le poison, et les acides et les chlores, couleur de nacre et de phosphore, vainement tuent sa floraison. De gros bourdons résonnent pour tout le monde, pour personne. Les églises ont barricadé leurs seuils devant la masse des cercueils. Comme des bateaux noirs que repousse le Havre, la pourriture, elle est là-bas, numérotée en tas, et la prière même a peur de ses cadavres. Et l'on entend, en galop éperdu, la mort passée, les bières que l'on transporte, aux nécropoles dont les portes, ni nuit ni jour, ne ferment plus. Tragique et noir et légendaire, les pieds gluants, les gestes fous, la mort balaie en un grand trou, la ville entière au cimetière. La recherche. Chambre claire, tour et laboratoire, avec, sur leurs frises, les sphinx évocatoires, et vers le ciel, braqués, les télescopes d'or. Blocs de lumière éclatés en trésors, cristaux monumentaux et minéraux jaspés, glaives de soleil vierges ont des prismes trempés. Creusets ardents, godets rouges, flammes fertiles, où se transmuent les poussières subtiles, instruments nets et délicats, ainsi que des insectes, ressorts tendus et balances correctes, cônes, segments, angles, carrés, compas, sont là, vivants et respirant dans l'atmosphère, de lutte et de conquête autour de la matière. C'est la maison de la science au loin dardée, obstinément part à travers les faits jusqu'aux idées. Dites, quel temps versé au gouffre des années, et quelle angoisse ou quel espoir des destinées, et quel cerveau chargé de noble lassitude a-t-il fallu pour faire un peu de certitude? Dites, l'erreur plombant les fronts, les bagnes, de la croyance ou le savoir marcher au pas. Dites, les premiers cris là-haut, sur la montagne, tués par les bruits sourds de la foule d'en bas. Dites, les feux et les bûchers. Dites, les clés, les regards fous ont des visages d'effroi blanc. Dites, les corps à martyriser. Dites, les plaies, criant la vérité avec leur bouche en sang. C'est la maison de la science au loin dardée, obstinément par à travers les faits jusqu'aux idées. Avec des yeux méticuleux ou monstrueux, on y surprend les croissances ou les désastres, s'échelonner depuis la tombe jusqu'à l'astre. La vie y est fouillée, immense et solidaire, en sa surface ou ses replis miraculeux, comme la mer et ses gouffres houleux, par le soleil et ses mains d'or myriadaires. Chacun travaille avec avidité, méthodiquement lent, dans un effort d'ensemble. Chacun dénoue un nœud en la complexité des problèmes qu'on y rassemble. Et tous scrutent et regardent, éprouvent, tous ont raison. Mais c'est un seul qui trouve. Celui-là, dites, de quel lointain de fête, il vient plein de clarté, plein de jour, dites,
Avec quelle flamme au cœur et quel amour et quel espoir illuminant sa tête, dites, comme à l'avance et que de fois il a senti vibrer, fermenter son être, du même rythme que la loi qu'il définit et fait connaître. Comme il est simple et clair devant les choses, et humble et attentif lorsque la nuit glisse le mot énigmatique en lui et décèle ses lèvres closes. Et comme en s'écoutant, brusquement, il atteint, dans la forêt toujours plus fourmillante et verte, la blanche et nuit et vierge découverte, et la promulgue au monde ainsi que le destin. Et quand d'autres, autant et plus que lui, auront à leur lumière incendié la terre, et fait crier l'airain des portes du mystère, après combien de jours, combien de nuits, combien de cris poussés vers le néant de tout, combien de vœux défunts, de volontés à bout et d'océans mauvais qui rejettent les sondes, viendra l'instant où tant d'efforts savants et ingénus, tant de génie et de cerveaux tendus vers l'inconnu, quand même, auront bâti sur des bases profondes et jaillissant au ciel la synthèse des mondes. C'est la maison de la science au loin darder vers l'unité de toutes les idées. Les idées. Sur la ville, dont les affres flamboient, règnent, sans qu'on les voie, mais évidentes, les idées. On les rêve parmi les brumes, accoudées, en des lointains là-haut, près des soleils. Aube rouge, midi fumeux, couchant vermeil, dans le tumulte violent des heures, elles demeurent. Et leur âme, par au-delà du temps et de l'espace, s'éternise devant les flux et les reflux qui passent. Et la première et la plus vaste, c'est la force, épanouie ou souterraine, multipliée en poings, en bras, en torse, ou tout à coup sereine, dans un cerveau suprême et foudroyant. Par à travers l'or effrayant, les cris, la chair, le sang, la lie, elle apparaît, celle qui tend ou qui délie, l'énorme effort humain bandé vers la folie. Depuis que se mange ou se féconde, à chaque instant qui naît, qui meurt, les mondes, l'atome est vibrant d'elle. Elle est l'ardeur de la conquête universelle. Indifférente au bien, au mal, mais haletante, en chaque assaut dont les cités sont fermentantes. Elle érige la gloire en beaux gestes dans l'air, ou bien allume, à coups d'éclair, par la nuit sourde où rien ne bouge, le crime immense avec la mort à son point rouge. Et voici la justice et la pitié, jumelles, mère au double cœur dont les claires mamelles versent le jour clément et se penchent vers tous. Ceux d'aujourd'hui les affichent deux ennemis, luttant avec des cris et des antinomies. Au nom de Christ, le maître abominable ou doux, selon celui qui interprète ses paroles. La loi qui a déesse, on la proclame idole, et les codes sont des meutes qu'on dresse à mordre. Et la peur règne, mais l'ordre, qui doit s'ouvrir comme une grande fleur, libre et vive, malgré ses milliers de pétales, dont nul n'a comprimé l'ardeur, puisera l'équité dans la bonté totale. Oh, l'avenir montré tel qu'un pays de flammes, comme il est beau devant les âmes, qui, malgré l'heure, ont confiance en leur vouloir. Tant de siècles ne détiennent l'espoir, depuis 1000 et 1000 ans, indestructible, sans que tous les désirs ligués, frappant la cible, ne tuent un jour la haine et n'instaurent l'amour. La conscience humaine est sculptée en contours, puissant et délicat que, sans cesse, elle affine, pour transmuer sa vie en faculté divine et créer son bonheur et s'affirmer un Dieu. Le futur éclatant est un oiseau de feu, dont les plumes, une par une, se détachant de l'aile et retombant vers nous, frôlent de flammes et de splendeur nos regards fous. Et plus haute que n'est la force et la justice, par au-delà du vrai, du faux, de l'équité, plus loin que l'innocence ou que le vice, lui la beauté. Tout fut éclair, méduse ténébreuse et minerve solaire,
fondant le double mythe en unique splendeur et l'épouvante de grandeur. Sublime, elle a pour prêtre les génies qui communient la lumière de ses yeux. Les temps sont datés d'elle et marchent glorieux, selon que son vouloir les prend pour hostières. Son poing crispé saisit les mille éclairs contraires, et les assemble et les resserre et les unit, pour tordre et pour forger d'un coup tout l'infini. La rose Égypte et la Grèce dorée, jadis, au temps des dieux, l'ont instaurée, en des temples d'où s'envolait l'oracle. Et Paris et Florence ont rêvé le miracle d'être, à leur tour, l'autel aux 6 pieds clairs, vibrant d'elle, se poserait sur l'univers. Aujourd'hui même, elle apparaît dans les fumées, les yeux offerts, les mains encore fermées, le corps exalté d'or et de soleil. Un feu nouveau d'entre ses doigts vermeils glisse et provoque aux conquêtes certaines. Mais les marteaux brutaux des tapages modernes cassent un bruit si fort sous les cieux ternes que son appel vers ses fervents s'entend à peine. Et néanmoins, elle est la totale harmonie qui se transforme et se restaure à l'infini. Par à travers les 1000 efforts que l'on croit vains, elle est la clé du cycle humain. Elle suggère à tous l'existence parfaite, la simple joie et l'effort éperdu, vers les temps clairs, baignés de fêtes et sonores là-bas, d'un large accord inentendu. Quiconque espère en elle est au-delà de l'heure qui frappe au cadran noir de sa demeure. Et tandis que le fou là-bas, dans la douleur, ses pauvres bras tendus vers la splendeur, parfois déjà dans le mirage, auquel calme s'isole, la beauté passe, et dit les futures paroles. Sur la ville, d'où les affres flamboient, règnent, sans qu'on les voie, mais évidentes, les idées. Vers le futur. Ô race humaine aux astres d'or noués, as-tu senti de quel travail formidable et battant, soudainement, depuis 100 ans, ta force immense est secouée? Du fond des mers, à travers terre et cieux, jusqu'à l'or errant des étoiles perdues, de nuit en nuit et d'étendue en étendue, se prolonge là-haut le voyage des yeux. Tandis qu'en bas, les ans, les siècles funèbres, couchés dans les tombeaux stratifiés des temps, sont explorés de continent en continent et surgissent poudreux et clairs de leurs ténèbres. L'acharnement a tout pesé, tout savoir, fouille la forêt drue mouvante des êtres. Et malgré la broussaille où tel pas s'enchevêtre, l'homme conquiert sa loi des droits et des devoirs. Dans le ferment, dans l'atome, dans la poussière, la vie énorme et recherchée apparaît. Tout est capté dans une infinité de raies que serre et que distend l'immortelle matière. Héros, savants, artistes, apôtres, aventuriers, chacun troue à son tour le mur noir des mystères, et grâce à ses labeurs groupés ou solitaires, l'être nouveau se sent l'univers tout entier. Et c'est vous, vous les villes debout, de loin en loin, là-bas, de l'un à l'autre bout des plaines et des domaines, qui concentrez en vous assez d'humanité, assez de force rouge et de neuve clarté, pour enflammer de fièvre et de rage féconde les cervelles patientes ou violentes de ceux qui découvrent la règle et résument en eux le monde. L'esprit des campagnes était l'esprit de Dieu. Il eut la peur de la recherche et des révoltes. Il chut, et le voici qui meurt sous tes essieux et sous les chars en feu des nouvelles récoltes. La ruine s'installe et souffle aux 4 coins, d'où s'acharnent les vents sur la plaine finie, tandis que la cité lui soutire de loin ce qui lui reste encore d'ardeur dans l'agonie. L'usine rouge éclate où seuls brillaient les champs. La fumée à flots noirs rase les toits d'église. L'esprit de l'homme avance et le soleil couchant n'est plus l'hostie en or divin qui fertilise.
Renaîtront-ils, les champs, un jour, exorcisés de leur erreur, de leur affre, de leur folie, jardin pour les efforts et les labeurs lassés, coupe de clarté vierge et de santé remplie. Referont-ils, avec l'ancien bon soleil, avec le vent, la pluie et les bêtes serviles, en des heures de sursaut libre et de réveil, un monde enfin sauvé de l'emprise des villes? Ou bien deviendront-ils les derniers paradis, purgés des dieux et affranchis de leurs présages, ou s'en viendront rêver, à l'aube et au midi, avant de s'endormir dans les soirs clairs, les sages? En attendant, la vie ample se satisfait d'être une joie humaine, effrénée, féconde. Les droits et les devoirs, rêves divers qu'est fait, devant chaque espoir neuf, la jeunesse du monde.